Kajing ang nud jung Vosenha upadai orang apkol jung Cabo Verde ban jale kailang bat bensi hak juga klub imat menta kelak ban urlong shisha. Haga bakat kubi kubor laong paka klub Inter Miami. Kaladon yak jing temu ban soino yaw ne orang apkol ka Cabo Verde. Kum u free agent hakane kaliyo. Kat kum ji kubor laong paka klub Inter Miami. Kelas tangan kajinya keren bat une orang apkol juga Cabo Verde. Patso ye une orang apkol kumo free agent menta kaliur bar da jawa kanekan urlong shisha. Kum ta kajing angnut jongo Vosenha om dei tang baulayo ban ye kai persya ye katim badon Messi. Henry Sisndon menta un jolat ban yale kailang haka juga klub kabadon Messi. Kum tau watlah hadu kane kapor om padon ke kubor kebati kena lah atau Vosenha un 3M tane un ko ungu M kat kum gajing angnut jing terang juga klub Inter Miami batsoy ya ne orang apkol. Henry kumbau la angnut baro sikata hakabau Vosenha ulah keren ru da kapoong badang haka World Cup ke badang sudap usnem arajar arpuar Vosenha de big fans juga Argentina. Hakwa ukanyru yaw Messi kum tau god of football. Kum taru menta ke Inter Miami klaim da penslam kelas tang sendon ni kejing keren banso ye ne orang apkol juga Cabo Verde. Kum ban supet kenmau hangne bahakane ka World Cup arajar apun riu. Orang apkol juga Cabo Verde Vosenha ulah pau nambah hakaba hakajing lekai persya ke Argentina ye ka Cabo Verde hakap ke Argentina kala job dalai la arkol. Nadu pastang ke jinekai haka group stage haka paka Cabo Verde persya ka Spain ru ka Spain kamla ban tap kol lingba ka jing trim ban jing tebit jong ne orang apkol. Habun teli game ne orang apkol wa Yosef bunteli ban pelaj ye ka Cabo Verde na ka jing sha tap kol. Henry mentapat kadba ke World Cup kadang ya kampat poy ka bakut kadba ka klub Inter Miami kala da stangno ye kajing keren bat ne orang apkol Cabo Verde ban yele kailang bat Messi haka MLS haka klub Inter Miami. Tungen sepej lah to kane kajing keren di Inter Miami bat Vosenha kan urlong shisha ban so ye ne orang apkol ban yele kai haka MLS haka klub Inter Miami haringkat Messi. Kublai Sibon.